Të cï ke nyuc. Yen wɔ tɔ̈ live now in Bor Town. Wɔ cï bɛ̈n Abï Dɔ̈ɔ̈r Center. So Abï Dɔ̈ɔ̈r yen ke të wäär cïn kɔc bɔ̈ Twic East ku jɔl a Duk. Cïn ke nyuɔ̈ɔ̈c thïn, atɔ̈ në kanitha yic. Kanitha yen ka cïn ke nyuɔ̈ɔ̈c thïn, yen ka Abï Dɔ̈ɔ̈r kënë. So IDPs kaka ke ayïn ke tokens wën ben ke nyuɔ̈th piny në than tɔ̈ kek, ɣɔn wën ben ŋɛk ben ya la yiɛ̈n tëden ben lɔ, ben piny de lɔ pur ben ɣap thïn. So a kɔc kaka, a kɔc ke bɔ̈ from Duk County ku jɔl a Twic East, Abï Dɔ̈ɔ̈r Center in Bor Town. So ke yen ëmënë a kɔc cï abor ke thaar wei, ke man acäk tïŋ a busy, a loi ayïn ke tokens wën ben ke lɔ nyuɔ̈th piny, ɣɔn wën ben ke ke rëër thïn. So kɛn bï lɔ në nɔŋ mukthulin, mukthulin man ye kek ye mukthul keek, ago ke bï statement lɔ lɛ̈k week yöŋ loi rɔt, can kɔc ke manë, acäk tïŋ kanitha kënë kɔc kuɔ, yen ke të cïn ke nyuɔ̈ɔ̈c thïn, ku aake ja kuɔ̈n nïïm, ayïn ke token acä tïŋ kɔc aa lɔ manë, yen ke kanitha cïn nyuɔ̈ɔ̈c thïn ku adak keek. So, kɔc kedhie, acäk tïŋ population tɔ̈. Population ë too big. Ka dek acï kanitha acï lëu. Ku kɔc juëc adhiɛc ke tɔ̈ wathou, ku kɔc juëc anyuc në laŋ bäär në thukul yiic, ku jɔl a ɣɔn juëc kɔ̈k, ku tim cök. So ke manë, bäny man ye kek ye mukthulin raan representative Twic East ku jɔl a Duk, atɔ̈ tënë, ɛn bɛ̈n nɔŋ kek can agok wɔ bï lɛ̈k situation tɔ̈ kɔc thïn, ku yöŋ yï de yöŋ nuan kɔc. So kënë, kek aa kä. So wɛ̈t ke bäny, kek aa kä abï ke rin lueel, ku bïk lɛ̈k wɔ situation tɔ̈ kɔc thïn, kɔc tɔ̈ në can Abï Dɔ̈ɔ̈r kanitha atïŋ ke koor arëët, ku tim cök kek acak, tim cök acak tïŋ ke ye tim tök kek acï kɔc ke puur, ku raan gäk, rɔt mai thäpï tïtïc man ɣoi wek ke on the background, ke kɔɔr token wën ben ke lɔ nyuɔ̈th piny ken. So bɛ̈ny, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ayen, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Raan ke raan cɔl Jɔŋ Col Deŋ, raan ke mukthul kɔc ke Twic ke bɔ̈ abooric. Kɔc acï aboor acï ke yen dhurum dït arëët. Aboor ka bɔ̈ cïn cï both. Lööny piny wäär lööny kɔc piny, ënë raan lööny piny, ye cil bäth. Ke meth ë raan tääu ë yeth, acïn kë thiin ë pïïr ë meth bɛ̈i, ye raan dït ba bɛ̈i. Ke meth bäth ë yï tääu ë yeth, bï kɔc bɛ̈n, bï ke bɛ̈n Madiŋ ëtɛ̈n. Bot, ke raan ë jɔt acïn apɛi cï bɛ̈n, ku acïn ta yen cï bɛ̈n, yen ke cän piɛth kɔc. Keek aa lɛ̈k cɔkkë, ku ka cï tuaany ë cän wään ciɛth ke bot ë dhiëër yic, wään tënë dëŋ keek. Keek acï pïu të ciel ke bɛ̈i thïn, ke të cïn pïu tɔ̈u thïn dɔŋkï ka liu, acïn dɔŋkï tɔ̈u. Aka cï a kɔc tɔ̈u ë thap ë arëët. Akë bï keek ë nyiɛthic, ë nyiɛth ë ŋa tɔ̈u, ë ŋa të thiin thuöny, cän ba ë Bor bɛ̈n paan Jɔŋlei. Paan Jɔŋlei ë Bor, a kɔc ka tɔ̈u thiëëk ëmën, ku ka cï lɔ ka cï baai cï dɔm ëtï. Të thiin ë cɔl Abï Dɔ̈ɔ̈r, yen acï bɔ̈ ku yök, ken të ɣer ŋa cï Palek lueel ëtën abën Twic ku Duk abï ke tääu thïn. Ke cɔl Abï Dɔ̈ɔ̈r kanitha. Tim thii tɔ̈u, kek aa lë jɔl apuuk ë thäär, ke ka dhiac ke dhuruk. Cïn lɔ ku thiän tɔ̈u, acïn cäm tɔ̈u, acïn wɛl ke akïm tɔ̈u, ku macäm aka liu, man aa ke mïmkun aa tuöny deŋ ënë ka jɔ tɔ̈ bäth aa ke tuöny ke tɔ̈u. Kënë ku jɔ lueel ke ya raan cɔl Jɔk ke ya mukhunden, ya rɔt kɔc ka kony ë keek. Alëu ke kony ë macämɔ, agokï dɔc tääu piny. Alëu ke kony ë tayin, alëu ke kony ë wɛl ke akïm, alëu ke kony ë pïu, bï dɔŋkï bï ke looi. Jäl keek ka juëc, ë baai ëbën ë ŋak yiic acïn raan töŋ wën cï döŋ. Aŋuɛ̈ɛ̈n kar ɣɔn ya kar ɣɔn lany cï wal ka yen raan cï tim de yök aye thiaal timic. Ke kënë acïn tim cï döŋ. Acïn raan ëbën acï jɔt ëbën. Amadɛl kɔc kedhie acï a kɔc ke nyɔl. Aya luel akuɔny ë keek. Cieŋ keek kakë tɔ̈c, ku kakë cam, ku macäm ɔ, ku Jɔn Adɔŋ Kuur. Kakë ka yakë lueel akony wek kɔc, acie a kɔc cï mam arëtic. Alɔŋ kɔc ye baai ke kum, ku ka cï bɛ̈n. Alɔŋ raan dït cï jɔk dhiɔp wei cɔɔr. Alɔŋ aduäny ke wën cï lɔ cök. Ë kɔc kë wäär acïn döŋ cieŋ ke döŋ baai tëtï. Acïn raan aduäny de ya tääu yiëc, bɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈u botic. Yeŋ ë cök ë daai dït cï cɔɔr acï bɛ̈i. Ku kɔckë ke ka jɔl dëŋ, ajɔl ke tuɛny mandɛn paan cɔl abï dɔ̈ɔ̈r. Ku ka cïn dhɛm ke pïu ke cï bɛ̈n dhaadu, cän bï pïu bï ke ya diëëc kiir. Këriëëc ëbɛ̈n aliu, cïn kë tɔ̈u. Kënë thɛm ŋa piɛth, ke ka ka lual wook kak. Piny acuk yök, ku ka jɔ cïn kë looi keek ë piny. Yeŋ ë cök de kanitha tën man acie wo kɔc tääu thïn kɔc cï tuany. Ku acïn wɛn tɔ̈u, wɛl awun ben ke wum. Na kööl wään ke abun ë lɔa, ye ŋa ye ɣöö jɔ ba kar abï lɔ kïm de jiëc ke cɔl Maluan ë Cät. Ajɔl ë Maluan ë Cät, ë ŋa nɛŋ kë thiin cïn keek ɣöö kony wadhiac, ka cän aa ye wɛn nɛɛŋ ke jiëc, acie wɛn wun tɔ̈u. Ke ka nɔŋ ka cïn kɔc kony, ku ka dhiac kɔc, ka dhiac ke tabanin, ku baai cï a paan wään nɔŋ ë tuany, akutnhom dït cï kënë. Acie pial. Ke le thɛm ka piɛth, bï ke dɔc kony macam ago ŋɛk röör ta lɔ week tëde, bï tuany bï week thok. Yen ke kë tɔ̈u tën. Akɔɔr bäk dɔc them na, acï ke der ke tuany, acï dït arëët, ku cɔk ke tɔ̈u, ku ka ye deŋ aa ye ke jɔn thok, ku a tuny deŋ ke ya meth cï lɔ de thiin, luaŋ thiin ë kanitha tɔ̈u. Na tuny deŋ ku kɔɔr kɔc thïn ke yï diëër rɛɛt, ku eŋen ë pon lot, en ë pon tɔ̈u, ku lɔ wën en ë kɔc diëër lam. Kënë ka lɛ̈k wek, ke ya raan cɔn jɔŋ cɔn deŋ kuɔɔth. Bɛ̈ny Duk ke la tɔ̈u kënë ɣɛn tën. Ee yen ë kaam ŋoot bɛ̈ny Duk ë kën jam, ku bɛ̈ny cï lë ba nyuɔ̈th luak kec luaŋ, tɔ̈ kɔc thïn, cän bï kɔc bïk tïŋ, cän kɔc aa daai man bïk tïŋ. Apath loko. Ee yen ë bɛ̈ny jɔk ke cath kënë ɛn, yen ka bï dɔ̈ɔ̈r, abï dɔ̈ɔ̈r lɔŋ Jɔn ë located behind John, Doctor John Garang, atɔ̈ John Garang kɔ̈u. Yen ka tɔ̈ abï dɔ̈ɔ̈r thïn, yen ke location cïn kɔc ke bɔ̈ në Twic East, ku jɔl a Duken, yen ke të cïn ke nyuɔ̈ɔ̈c thïn. So, apɛ̈c acï ke laar biic, ku yen ke luak ke cï tënë, aka pɛ̈i tök ka tɔ̈. So, apɛ̈i tök aka tɔ̈, ku kɔc tuany an cï raan tök aca tïŋ. Kɔc wën cï thuɛɛt kek aa ke kɔc kuɔ, wɔ cïn light can aguɔ ke tïŋ apiɛth. So, mama, loi de ye yïn ye ŋa? Aka buk. Buk da tïŋ. Buk da da. Yï tiŋ, yï tiŋ, Ana tiŋ Ayuɛl. Tiŋ Ayuɛl? Ana tiŋ Baar Kuɔi. Yï Bol Amanyɔk. Yïn ya tiŋ yïn cï kɔ̈u gɛi ku alɔ yïn cï mam arëët yïn, yï raan cï rin cie daai apiɛth. Cie daai apiɛth. Cie daai apiɛth. Yeŋö mami bï yïn ëtën mama dië? Yeŋö bï yïn ëtɛ̈n kë mam yïn jɔt Kë jël mam, jël jɔr paandu bï ja bɛ̈ny daai dï cï la ruthuth, hä? Ya bo kɔ yï bɔ̈ bac. Acïn aba. Yeŋö bï yïn ëtɛ̈n cï paandu ya wään yïn cïn baai? Yïn thiëc thok ke bï yï kony ëtɛ̈n. Yen ë daai, yen acï nɔmde acï be lui apiɛth, so du gäk. Yen apiɛth daai. Tɔ̈ kë acï nɔm daai. Ya ka jän apath, ka akuma ya. Ya akuma ka jïn bɛ̈n nɔŋ en. Yen apiɛth. Daai dɛ ke kënë. Mama loi dɔ? Luel rɔt daai yïn ye ŋa? Jɔl anan Awuɔ̈i. Awuɔ̈i Ayɔɔl. An ë tiŋ Awaŋgulɛ, an tiŋ Dacuɛk. Yïn tiŋ Dacuɛk. An abï piu wään, an abï ya. Akëŋ yïn ja thuc ya mama? An thuc dan cï akoor jɔt tëdiɛ̈ dan cï. An ye bɛ̈n tënë. Cie kɔc akuany ka an ye kuc. An ë daai cï man cïn awoi pan tënë nyin an cɔɔr. Yïn cïn nɔm acam ayïn ɣöndu looi. Acïn bï ka ca ke kuaŋ ke cïn aba yiic. Yen, yen, bɛ̈ny, loku bï can bï kɔc lɔ tïŋ. Kɔc kuɔ kek aa cak tïŋ kakë, aa dɔɔc kakë, ka cï mam. So, kɔc ka kakë, acak tïŋ. So dɔɔc kek cï röt gɛi ɣöt kɔ̈u tɛ̈n aya. Kek aa kɔc tuany awën. Kek aa kɔc tuany në yen, bɛ̈ny yen ke jam kɔc juëc aa tuany. So kek aa cï ke kɔ̈th gɛi ɣöt tënë. Mama loi dë? Ke ŋö cïn kɔ̈u jal aa gɛi ɣöt ëlä? An cïn akɔ̈u, an cïn alɔŋ. Ya piɔ̈u ɣɛ̈t. Ya ŋɔ̈ɔ̈r. Dɔm yïn aa tuany? Adɔm an lar wan, anɔŋ nïn ke bɛ̈r. Yïn nɔŋ nïn ke bɛ̈r, ke tuany tɔ̈ yï guɔ̈p. Ku acïn wäl ca yök. Acïn wäl. Malec. An ë jɔ tiit cï gär këde wɛl bï wɛl kë bɛ̈r. Ai, ai, ai. An ë jɔt rɔt piny waŋ wël. Malec. Man wo nin kanitha ayuur cï tën. Jɔ piny run ku jɔku bɛ̈n wut kɔ̈u rin cï këde bï ke bɛ̈n bï ke wo yök. Ku acïn akuma ke bɔ̈, ku acïn UN ke bɔ̈. Malec. Acïn cac, ku acïn nïm macam. Alam thiëëc aliu, ku macam aliu. Ku kë cam aliu, kɔc aa ŋuɛt ke, ku pïu ke dek aliu. So na cï deŋ bɛ̈n ka mïth ka ler ke luɛɛk, ku jɔl kɔc kɔ̈ɔ̈c nhial. Piu dhadu donkey, acïn donkey tɔ̈, ku acïn mustashfa tɔ̈, ku acïn cïn kë tɔ̈ yadë. Yen ë tɛ̈n jɔ wo tɔ̈. Yïn kuɔ man kanitha tën mïn bɛ̈n yïn diɛl. Oh. Yen ke we ye kɔc daai, ke yïn ye lɔ̈ŋ Jɔn, ku jɔl a mïth juëc ke Twic East, ku jɔl a mïth juëc ke paan de Jɔŋlei, ama mïth ke paan Bor kedhie, abï dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ në kaam de yï Duŋgurut kenë Jɔn Garaŋ, atɔ̈ Jɔn Garaŋ thar, tënë yen ka cïn kɔc bï nyuɔ̈ɔ̈c thïn kɔc ke bɔ̈ në Duk ken, ku jɔl a kɔc bɔ̈ në Twic East. We cï kɔc tïŋ situation tɔ̈ kɔc thïn, arac arëët dïïtë, kɔc ca bɛ̈n ake go bɛ̈n, ku ke kɔc juëc ke kek aa tuany cï man cïn wek tïŋ cï man ë. Anɔŋ nïn ke bɛ̈r ke cïn wäl pan akëm, ku anɛ cɔk ke aluel ca cäi abac ka kënde min wun miäkduur. Cuïn aliu, ku acïn tëde kum, ku ka wën alam thiëëc aliu, ku macɔm aliu. Akɔc aa ja kɔ̈ɔ̈c nhial ka tueny deŋ cï man tueny deŋ ë nïn ke ŋuan kën en kɔ̈ɔ̈cë. Ka mïth ka yeke ja guaar kanitha, ke kanitha thiäŋ ë mïth, ku jɔlkë kɔ̈ɔ̈c nhial ayɔk ke kɔc dïr. Kënë yen ke situation tɔ̈ kɔc thïn ke we ye kɔc kuɔ, sad situation. Akënë yen ka kɔɔr bäk tïŋ ke we ye mïth ke paan Jɔŋlei. Tɔ̈ kɔc kuɔn ë mɛ̈ɛ̈mic, bäk tïŋ. Yen ɛn cath ɣɔn ëbɛ̈n. Daai dït wën ënɔ. So, rɛ̈ɛ̈r wea. Tuenydu lɔ. Daai dït ka kënë bunde. Mama loi dë. Daai loi dë, aca tïŋ nyin atuɛny piu yɔŋ cï yen mama. Ane nyin tuɛny piu wan de nyin. Oh. De kë jam cï bɛ̈i. Kënë ka kɔɔr ba lueel malec. Yɔŋ cïn du adhiau. De kë kɔɔr, de kë jam cï bɛ̈i. An cï dhiau. Lueel rɔt aye yïn ë ŋa? An cɔl Maläŋ Col Mathiaŋ. An ë tiŋ Nyuak. Ku wun yï ke dac wek. Awär akakë. Ba da yɔŋ bï tënë can ca tïŋ manë. Töny ca cäu tënë funny can piny ë wei, wek kɔc kuɔ cak tïŋ. Piny ë wei, në ɣɔn ke piny ë wei londä. Lon de funny, yen ke töny kënë. Piny ë wei la, so ku tim, ŋadï, a tim thiik, ka ke jäl aguaar ben ke tönyden bï thaal. Acäk tïŋ. Tiɛŋ tönyda kɔckuɔ, tönyda wɔ dai. En ke kënë. Aman tim ke ka yeke ja tääu töny thar. So, jälkë ŋadï, bun dai ke kënë en ka jiël en tönyde thaal. Piɛth jɛ luel da dai. Jɛ luel da yöŋ ë bï yïn tënë ba jäl a mam lɛ. Ke bï an ë piu. Ë ke piu. Aya an ë abɔ̈ ɣɔ̈k. Wä tɔ̈ ɣɔ̈k, wä cï kɔc a cieŋ. Ku ja. Kë bï yïn abor ŋa jɔt paandu. Abor ŋa jɔt an. Jɔt a ɣɔ̈k. Jam cï rɔt ɣɔ̈k, abor ŋa bï yï tën. Ku yïn tuny ë deŋ ë këde tha. Yen, ku ca bɛ dɛ baai. Yen duɔ̈kï dai gäk, yen dai psychologically, she's too old, eh? Amane. Ee yen abor ŋa bï ya. Pandi ka kääc baai mane cï këde jɔ wiɛr piny, acï bɛ piŋ këde. Ka cïn cɔk, cɔŋ jɔt wok acïn cɔk. Ee yen abor ŋa jɔt wok. Apiɛth. Yen aca piŋ ni, ku ka cie bɛ̈ɛ̈r en jɔt wok. Ee yen abor ŋa jɔt wok. Ee yen apiɛth, apiɛth bär da man cïn abor we jɔr, nɔŋ ë we bɔ̈dë. Ku bɛ̈n bï wek tënë ba bï nyuc tënë. Ku we cak tïŋ kɔc juëc cak tïŋ në luaak, amam, ku daai ke cak tïŋ thɛt bunde. Apiɛth, jël daai rëër de nïn bï en ke tënë. Rëër, rëër wo. Raan ajɔ rëër, raan dɛn cï yök. Ke jɔ yï lɔ miɔɔc thok, ku jɔ lɔ bɛ̈n tim lutha. Ku mɛn, apiɛth de lɛ̈k wɔ da yöŋ nuan yïn. Yöŋ nuan, ma cä ma liu. Ma rɔm thiëë aliu. Ka ka thär ka aliu. Kë cam aliu. Aliu kedhie ke kakë. Nɔŋ akuma cï bɛ̈n cï bɔ̈ bï luiit tënë? Akuma. Akuma wään yen bï wo bɛ̈c agäär tënë. Yen ka cï bɛ̈n. Akɔc UN. Ku akuma de UN bï jɔ bɛ̈n bäk ŋɔ̈k cam ke kï, ku ma cam akï, ku alɔm thiëëk kï, aliu. Okay. Dai luel da. Ee yen panda tɔ̈ ke ya Bor en ke walɔk. Ee wöŋ acï nɔ̈k, guak. Ku thɔ̈ɔ̈r ë thou. Man cïn thou ya wa tom jäl bɛ̈n ke wa thɔɔr wulë. Aa ka thii wäär ya Bor thii ye ke ye wek ke ka geer ke wɔ. Can ɛn kɔc tïŋ wäär ke ye ke geer macɔmai bï ke thɛl ɣɔn wën ben kɔc la tääu Bor thii. Ben kɔc tääu Bor thii. En ke të bï wɔ ben wɔ ja loor ë Bor kë. Kënë tïŋ kɔc kɔ̈k ka nyïn thou man ë kua Bor ke ke nɔ̈k. Yen ke kë jɔl wɔ gäi ëtënë, miëth nyin aliu. Acïn alala, ku acïn miëth dhiap bï thaal. Aliu. Akuma ke kë jäl bɛ̈n ku jɔl wa yen ke ka thii kë, yen ke bun yï lɔ bï kony. Ku miëth dhiap aŋuany ke ye cuïn aliu. Ake bun ka yen we ja pïïr. Ee yen we kɔc kuɔ, ee many dɔc dïr jiël, tol tɔl, yen ke pïïr bäk nyiëëi. Ee bun. Yen ke pïïr. Aca jäl alim. Ku na mɛn pïïr. Lueel rin ku da yïn ye thiic aluai yïn ye ŋa? Ɛn ë cɔl Rebecca Yär. Yär Magɔt. Yï tiŋ tënoi? Ɛn ë tiŋ Awulian. Okay. Ee yen Rebecca Yär Magɔt aye luel wɔ pïïr bun nyin, wɔ cïn cuïn, wɔ cïn alam thiëi, wɔ cïn macɔma, ku wɛl ke pan akëm aliu. So kënë yen ke pïïr jiël wɔ pïïr. Ake bun yen ka yen wɔ jäl alim. Ku jäl ku bï thaal. Aka cäk tïŋ, tönyden ke kënë. Ee töny yen piny kɔn wei ku yï piny atiɔp aya. Aka yen ke yen mac ja ɣer ke ye tol. Mac acï dɔc dɔm ago tïŋ. Ɣer ke ye tol. So many cï ciër many agɔɔk. It's live. So, huh? Wɔ bï jäl ŋadï, wɔ bï jäl kɔc tɛ̈n ŋadï. So kɔc kakë cä tïŋ, aa kɔc bec ka cä tïŋ ke cï ke kɔ̈th gɛi. So ku kɔckë aa tokens ke ka ke tëk ke kɔc, kɔc wën mukthulin cï röt bäny cath kenë ɣɛn, cï ke kuany lui kɔc represented në payam yiic kedhie. So ajël ke tɛ̈ token ben ke nyuɔ̈th piny ken. Ee kënë yen kek looi, yen ke cïn we tïŋ raan ëbɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ke cï yic dhïk, ka rɛ̈ɛ̈r ke cï lɔ juat at. Ke tit respond në biäk de token bï ke yen kek ben kek ke lɔ nyuɔ̈th piny ken. So kënë yen ke tanden. So can bäk nyic ë bun yen ka pïïr kɔc. Yen ke kënë cäk tïŋ, ë bun yen ka cïk gɔ̈l piny. So, luelda, yöŋ yï de cïn thok athany. Ë gäi de acïn kë ciɛm. Apiɛth acïn pïn. Aywa, mama. Wɔ cïn pïn, ŋa wɔ pïïr ë bun. Can ë bun ka ca tïŋ yen ka cak gɔ̈l piny wedhia. Ku kɔc ku ɣɔɔc ya. Ku acïn kë pïïr wɔ. Wɔ nïn kanisa. Ku yak wëu yök nɔ, wëu yen we bun ɣɔɔc. Ana raan cïn Nhialic ka jɔl bɛ wël. Ku raan de abac. De ka bac cien bɛ̈n. Wɔ tɔ̈, wɔ cïn kanisa. Okay. Wɔ ye wir ke nɔm, an acïn ye wɔ tɔ̈c. Ɣɔl kën aye piɔ̈u ca piɔ̈u yɔu yɔu. Ke ɣɔl yïn bɛ̈ɛ̈r, ke cök akuɔ̈u, wɔ cï ke kuur. Aka ka ŋu nuan we manë? Ka nuan wɔ, wɔ nuan ka ke tɔ̈c ke. Wɔ nuan kë cam ku keek, wɔ nuan wan keek. Jɔl a ɣööt. Pïu tɔ̈ we? Pïu aliu, pïu kuɔn, të cï wɔ lɔ thïn acïn pïu. Wɔ kï wɔ cï lɔ them rok, ya wɔ tɔ̈ bɛ̈i yic man ku kuɔc cïn pïu. Cï ben diäär atɔ̈ man kënë mïth thiin cök. Lueel rin ku da yïn thiëc tënë luɔi ye yïn ye ŋa? Yïn ɣöö yï man ë kɔc aa daai yï. An ë cɔl Nyan Gäräŋ Dut. Yïn Nyan Gäräŋ Dut Pakëër. Pakëër. Okay. An tiŋ Kɔŋɔr. Ku yïn tiŋ Kɔŋɔr. Okay. An abɔ̈ Panyagor. Okay, can Gäräŋ Dut ë dɔc guɔ abun arëët ɣɔn, ë raan diɛ̈ arëët ɣɔn. Yen. Ayen ke kë loi rot. Wɔ kë man wɔ cï wiir ke ciɛr wei kanisa yic. Ke të wɔ tɔ̈ thïn bï wɔ. Cï lɔm cï ɣɛɛr. Kɔc ke rou diäk, a tɔ̈c lɔm thiän tök ku ka luɛl kë wɔ ke corona. Yï ye yen cä dɔm ɣɔɔl ka tɔ̈. Aman ë yen ke yen ëbɛ̈n. Ee yen apiɛth, wek kɔc kuɔ situation ë arac arëët dït, ke yen piny alɔ ke col, so ke bɛ̈ny de Duk yen ka ba ke piŋ röt, yen ka ba dhiɛc ke thiëëc, can ago situation lueel, can kɔc ke acä ke piŋ general overview de kɔc. Ya, we cak muɔ̈ɔ̈th. Raan jam tënë cɔl Awuɔl Deŋ Awuɔl. An ke mukthul kɔc bɛ̈n Duk County. Kɔc wɛn cï aboor ke cök. Wël acï jɔk lueel wën. Ka cï döŋ aba ke summarize because dhaman akoor. Kë kaar ba lueel kɔc tɔ̈ ke mic tën, over the 10,000 yen ka tɔ̈ ke mic tën. Ku ke kɔc kë acïn ɣän ke pïu. Mathura atɔ̈. Ku mathura can bï raan alip ke thiëër ku nuth dɛ̈k, yen acï tɔ̈. Number two, ai ka ke tɔ̈c. Ë luaŋ kanitha na cï deŋ tuɛny, ke luaŋ maybe acak tïŋ wën, tɛ̈k dɛ̈ŋ dɛ jɔt ë raan 300. Ku kɔc kɔ̈k alë bï guŋ biic acï lë bï röŋ lɛɛr. Këdï diäk, ë kuën ajɔ liu, kë wën ë kë cam. Because piny acï host community Palek acïk bɛ̈ny, kɔc ke acuk ke leec, anɔŋ thïn la tueŋ. Nyan wut kɔ. Yen kɔc. Nyan wut akɔɔr number de. So, kënë acuk Palek leec, keek acï kɔc bɛ̈n yen, ku thïn ë cɔl abï dɔ̈ɔ̈r. Tënë acï kɔc ke nïïm kut thïn. Yen wok kɔɔr kuɔny. Kɔc ke humanitarian aŋoot, ku abï cäm bɛ̈ɛ̈i, but aŋoot. Abï macamat bɛ̈ɛ̈i, ku aŋoot. Ba ye nɔŋ yic coronavirus ën thɛɛr. Ba riääk acï gäk, yï riäŋ pïu, coronavirus acïn bɛ diɛɛr, kɔc acï ke nïïm kut ëtök. So kënë ayok lɛ̈k wok, ayok lɛ̈k week, ku ye kɔc ke community daai, kɔc ke cï kat aboor, tuany abï tɔ̈. Ayen wok kɔɔr wal bïk tɔ̈. Because të juëc kɔc thïn, yen ke naŋ mɔrɔth. Ku mɔrɔth kë ye nyaai, ë bï naŋ ka ke tɔ̈c bï ke bɛ̈ɛ̈i, ago kɔc weet, bï raan ala tɔ̈c tëde, bï raan tɔ̈c tëde, ago gël röt go bɛ̈n. So kë ril arëët, aye wal ke pan akïm. bïk dhil tɔ̈u tënë. So käk ka cak tïŋ, na yak kɔc bï wo kɔc kueer mïth kuɛk Bor, ku jɔl a raan nhiaar en, kë riɛŋ cï bɛ̈n paan Bor, so alë bï lui respond. Wek cak leec. Yen ke jam kën. Yen ke bɛ̈ny de Duk, kë wën ca lɔ lueel. Raan yen ke bɛ̈ny de Duk. Duɔ̈kkë rɛu yen ke mukthul keek. Kɔc ke Duk cï bɛ̈n, yen ke tïŋ keek. Ke yen ba jɔ mat thïn aka ke wën yen, ke awën, ë tuɛny de Deŋ ka ë guur ya, ka ke jël pïu yic, ku ka ye Deŋ ke ba tuɛny, ku yen ke rotuba bɛ̈i, ku rotuba yen ke tuany yen ke bɛ̈i. Ëmanë keek, ai lɔ ka cï piɔ̈ɔ̈th päl arëtic, të nɔŋ keek. Alë jɔ tïŋ rin pïu atɔ̈u wääc Madiŋ dɔm, pïu abɔ̈ lɔŋ Maluan ë cäät, ku pïu aa bɛ̈n ciëën tëtï, aliir piny acï keek tiaam arëët. Kalitho ku tuɔny Deŋ, aa mïth ka yeke lɛɛr Kalitho ku kɔc dït aa yeke tuɔny bei, can Kalitho akoor, cï ŋun cie wei tïŋ, aa mïth ë kor, ka yeke lɛɛr thïn, ku mïth ku lek thïn, aa lɔ kɛ̈ɛ̈k dhaadu mïth aa kuc riääk. Ku kɔc dït aa kääc bei tën, ke wën ya märken, ku jɔn aa wärken. Kën akɔɔr bäk them apiɛth, bïk looi. Wään aa piɔ̈ɔ̈th ë päl, karac cï mïthkuɔ cïk wo kuc, ye buk lɔ dooric, ke door ë lɔ ajur. Cï man kɔc wäär cï lɔ Mangala. Cï man kɔc wäär cï lɔ Mangala. Kɔc kɔ̈k aa lɔ gol yäär, man ku aŋoot ke lɔ nyɔl ë tim thaar. Man kɔc ka ke piɔ̈ɔ̈th muk ajam amïthkuɔn baai tën, ka wo dhiɛl ë dɔ̈ɔ̈r, awo yöök baai tën. Aka cï jai ë kök, akën jäl. Cak aman nyɔɔn ke ka cï jën ajai Mangala, ku ka cï jai Rajab, ku ka cï jai lɔ gol yäär, ku ka gum agum baai tën. Ee yen ke we ye kɔc daai wedhie, we ye mïth tɔ̈ diaspora, kɔc tɔ̈ në Canada, USA, Kenya, Uganda, Australia, ku jɔl a Europe. Kɔc tɔ̈ tënë ayïk luel the reason yen wɔ bɛ̈n tënë cïn wɔ ke kök guöl yär ku cïn wɔ ke lɔ Mangala, ayïk luel wɔ cï kör buk lɔ door, wɔ cï kör buk lɔ ɣɔn juëc can kɔc ɣɔn ke 1991 na kën aŋoot ke kën lɔ dhuk baai agut cï man, ee kën ke yen wɔ ke luel ka nɔŋ të thiin ɣer tɔ̈ paan Bor tënë, ka cuk lëu buk waan wɔ bï guŋ thïn, akën yen wɔ bɛ̈n buk bï tɔ̈ të cït tënë. Akënë yen ka cïn ke bɛ̈n bï ke yï bï goony cï man acïn wek piŋ nɔŋ mukthul, Awuɔl Deŋ Awuɔl cïn lueel yen, kɔc tɔ̈ tënë abï dɔ̈ɔ̈r over 10,000. Ku kɔc kɔ̈k aŋoot ke lɔ ke bɔ̈ në boot, can kɔc kɔ̈k aa lɔ ke bïï keek. Ku lan ë lui kek araib min, dhaman ku luaar bïï keek, acïk lueel ë kɔckë acïn any medical attention, ama medical facilities cï ke yök. Acïn any kind of medication cï ke yök. Kɔc aa bec man ë cïn tiŋ ë cïn confess that anɔŋ kë cï nïn ke bɛ̈r ke tuany, ku acïn ca wäl thïn tëde ka kën yök, ku keek anɔŋ nïn ë ke kën cam ke cïn kë yïk cam, ku keek anɔŋ nïn ë ke ye pïïr në bun cï man ë cïn wek piŋ nɔŋ nyan Gäräŋ Dut. So, kënë yen ke situation tɔ̈ kɔc thïn, so, lɔ tueŋ bɛ̈ny. Yen ke tɛ̈nde kënë, ke ka kɔc cï gum, ku ka cï röt gäm baai, cän bï ke mam paanden. Ajam ariäŋ ë lany cï wal ɣɔn, kɔc kɔ̈k akën ba lɔ bɛ̈n. Ba we tueŋ, acïn kë lɔɔk acï a luɛɛr man ke ba we tueŋ. Cän acak kök, ke mïth acie ba dɔc abɛ̈t. Cï man kɔc kɔ̈k cï kök, ke ɣöl kɔ̈k, aa kɔc dït ka ɣöl adhuk të raan dït nɔm piɔ̈u baai, ku mïth aa ɣöl acïn ke kɔc ke ye kuɛɛt kë, ku cïkï bɛ lɔ bɛ̈n, ku yeŋö riäŋ de baai kënë. Kɔc ka ya lɛ̈k wek aka cï baai gam apiɛth, ka cï jël. Ajam awook, wo bï nyɔn paanda, ku wo bï mïthkuɔ abï wo tïŋ, ë tënë wo cï bɛ jäl. Kë la yeku gam ke wo ye mukthul, ayeku lol keek, acï bɛ jäl, ku ka ba keek tïŋ, yen abën kɔc kuɔn cï lɔ ɣöl kuc, ŋa ben ke lɔ dhuk. Cï man kɔc tɔ̈ guɔ̈n ya, adhiac ë tim thäär, ku acïn ŋic yen ke. Kɔc tɔ̈ Mangala acïn ŋic yen ke. Rajab akël kɔc ba lɔ pän thïn, ku ka dhiac ke kën bɛ̈n. Na nɔŋ kony wek kɔc kë man, ke ka lɔ dhuk ke kɔc kuɔl, ka bï ke lɔ dhuk tën. Adë ka bɔ̈ ye thɔ̈ɔ̈ny nɔm abï ke ya kɔc ke paan Bor. Kënë ŋë kë luɛl ke ya jɔk, luɛl akek, akɔɔr bäk them, bäk ke kony ŋa ben kɔc cï lɔ ɣöl kɔ̈k, ŋa ben ke lɔ dhuk ëtɛ̈n. Ee cɔk ŋa jɔt ke cï riɔ̈ny dɛ̈t jɔt keek. Ee cɔk ŋa wën bï ke ɣöö yök Bor tënë. Ku Bor aka cï ke tïŋ, ake jël Bor bï ke yök paan ë Madiŋ acï Bor. Ka jɔ jam lɔ wo cï bɛ tɔ̈u Bor, wo bï lɔ paan ɣer. Ke paan ɣer ë lɔ ya paan ë jur pei. Aya lɔ la kɔc ka cï baai, cɔi baai kɔc. Kɔc cï göök abï dɔ̈ɔ̈r, ke ka paan Bor jɔt kɔ̈u, ku ka paan Tuic jɔt kɔ̈u, ku jɔn a paan de Duken. Aya luɔl akuɔny keek bïk cï bɛ jäl. Ee yen apiɛth ke we ye mïth daai wedhie, mïth ke paan Bor, gɔl de cuɛi kër agut en cï cuɛi thɔn, ku nɔŋ raan nɔŋ kë kɔɔr bï thiic, ku kɔɔr bï nyic situation tɔ̈ kɔc thïn, ke we lë bäk ke dhiɛc ke we gɛ̈t, na Jaŋ Deŋ Cieŋkɔ̈u Show, lë bäk inbox, ama Jak personally, lë bäk inbox, ku contact ke bäny ke Awuɔl man yen ye mukthul në Duken, ku jɔl a Jɔk man yen ye mukthul në Twic East, tɔ̈ na bï dɔ̈ɔ̈r, ku any kind of communication of any assistance ya kɔɔr bäk luɔ̈i kek, ka lë bï rɔt dhiɛŋ looi tɛ̈n. We cak leec në daai cï we daai, ku wɔ tɔ̈ man abï dɔ̈ɔ̈r në Bor Town, ku wɔ bï bɛ yök, ɛn bï dhiɛc kɛn lɔ bɛ̈n të nɔŋ en any kind of updates. So we cak leec, thank you.